Mae'r arddangosfa'n ffenest siop gigydd Ponty ar stryd Herbert ym Mhontardawe yn wledd i'r llyged, ac mae'r tystysgrifau a'r gwobrau yn distylwyddiant y cigyddion mewn amrywiaeth eang o gystadlaethau. Cigydd ifanca'r siop yw Tomos Hopkin, sy'n ond yn ddwy ar 15 oed. Mab ffarm yw Tomos, sydd wedi ymddiddori erioed mewn bod yn gigydd, ac yn ddiweddar, mae wedi cyrraedd y brig ac ennill teitl Cigydd Ifanc y Flwyddyn, mewn cystadleuaeth ac yn halwyd yn y ffair eiaf yn Llanelwedd, a hynny am yr ail flwyddyn yn olynol. Des i yma am wythnos profiad gwaith, a wedyn joios i hwnna yn gwneud gwahanol pethau. Gofynnais am job bore dydd Sadwrn, glanhau lan, a wedyn ar ôl ysgol, gorffen ysgol wedyn, gofynnais am prentisiaeth yma. Fi dod am hwnna. A phrofiad gwaith yn troi'n yrfa? Ydy, ie. A ti dal mor ifanc, sut wyt ti'n ymdopi gyda'r gwaith? Wel, mae llawer awsach na'r ffarm yn gwybod hwnna, ond mae lot i dod mewn y pen mewn amser sbel fach. Ond mae dy ddealltwriaeth ar y fferm yn cyd-fynd gyda'r gwaith sydd gyda ti fan hyn i ryw Mae'n gwneud y hawsach. Yn enwedig pryd mae cwsmeriad yn dod mewn, ti'n gallu siarad am y dau wedyn. A dweud hanes yr anifeiliaid hefyd? Ie, a maen nhw'n hoffi hwnna wedyn. Wel, mae'r ffenest ar siop a'r arddangosfa'n edrych yn ddeniadol tu hwnt gyda chi. Faint o waith yw ei baratoi y cyfan? Mae'n bythu 2 awr yn y bore i wneud y cabinet a'r ffenest y drwm yna. A wedyn mae rhaid cadw llawn wedyn trwy'r dydd. Pa gig sydd mwyaf poblogaidd yma? Ydych chi wedi gweld gwahaniaeth y matrwm prynu'r cwsmeriaid? Mae'r cig drud fel y steaks a popeth yn werthu yn dda, ond mae llawer fwy o pobl yn prynu fel yr beef pieces a'r mince a popeth nawr. Yn ratach. Yn teimlo'r... Yn teimlo'r amser caled yma. Perchennog y siop yw'r cigydd profiadol Clinton Roberts. Mae'r siop fach yn un brysur a phoblogaidd, ac mae Clinton yn cyflogi 1 ar 10 o staff ar y benwythnosau, ac yn hyfforddi 2 ar brentisiaeth ar hyn o bryd. Mwyn i Tomos ennill y deitl o gigydd ifanc y flwyddyn, roedd rhaid iddo dorri a chyflwyno darn o gigoen i'r beirniad. Sgil y mae'n gorfod ymarfer yn ddyddiol. O mae torri cig yn rhan bwysig gyda waith di. Beth yn union ti'n neud fan hyn nawr? Byddwn ni'n neud torri lawr yr asgwrn cefn. Torri mor agos ar asgwrn all ydi, achos mae hwnna arian. Ydy, mae pob rhan o'r cig yn werthfawr iawn. Ydy. Ac felly cig o'n yw hwn? Cig o'n, ie. Rac o lamon. Ie. Mynd lawr hwnna. Torri hwnna. A wedyn byddai'n torri'r asgwrn fan hyn. Ie. Lawr yn llai o hir. O ran bwysig le ti'n torri? Os mae rhaid torri fe lawr llai o hirdeb, achos mae hwnna bron gyd o braster yma. Wedyn byddai'n trimo hon y ffordd Ffreinig nawr, achos mae'n edrych yn bertach. Felly mae cyflwyniad y cig yn holl bwysig? Ydy. Pa mor boblogaidd mae'r darn yma o gig? Mae hwn falle un o'r fwyaf poblogaeth yn y siop. Achos mae fe yr union faint am un person i bita, achos ni'n torri mewn anner fan hyn. A nag yw yn ryd. A mae cyflwyniad y peth yn holl bwysig er mwyn denu'r cwsmeriaid? Odi, mae fe. Os nag yw'n edrych yn nais bod yn ddim yn prynu. Mae llawer o gig y siop yn cael ei brynu'n lleol, ac mae tipyn o'r cig mochyn a'r cigoen yn cael ei fagu ar fferm Tomos ar fynydd y Gwryd a'r fferm Crachlwyn Rhywfawr. Dyma lle mae Tomos a'i frawd bach Daniel a'i rieni Peter a Diana Hopkin yn ffermio moch, 300 o ddefaid llun a thua 25 o wartheg sugno. A dyma ni, dyma'r moch. Yfy rhain yw'r prif ddiddordeb? Prif diddordeb, ie. Y moch Cymraeg yma. Y bryd traddodiadol Cymru ma nhw, ond hwnna'n bwysig i fi. Dechrau ni cadw nhw beth i 8 blynedd yn ôl nawr, rhyw hobi bach o dde wedyn. Eisiau dangos nhw yn y sioeau, ond nawr ni wedi dechrau cynyddu rifau i trial mynd yn farsachol.
A faint o fwch sydd gyda chi? Mae 12 hwch dyn ni nawr, a cwpl o hwch fach yn dod lan. So, Digon o waith gyda Ie, mae chi. digon i wneud yr reina. So, Felly gyda'r holl anifeiliaid sydd gyda chi ar y fferm, mae ti'n gweithio'n llawn amser, o pwy sy'n gwneud y gwaith? Wel, mae brawd fach fi Dan yn gwneud rhan fwy o'r gwaith efo'r moch. Fe sy'n offi'r moch rhan fwyaf, ond i gyd yn cydweithio efo'n gilydd erbyn mas. A beth yw'r cywyll yma sydd gyda ni o'n blaen i fan hyn? Mae rhain yn rhywbeth gwahanol. Ni'n bwydo nhw mewn fan hyn i safio'r moch ymladd at ei gilydd a popeth. Maen nhw yn cael eu bwyd eu hunan. A wedyn gallwn ni roi gwahanol faint i'r... Mae rai dew yn cael rai llai a mae rai... So chi'n rheoli faint nhw'n bwyta? Ie. O, da iawn. Ond yn ogystal â dy lwyddiant di fel cigydd, ti hefyd wedi cael llwyddiant wrth arddangos y moch yma yn y sioeau. So, enillais fi am y brawd dangos hwch yn yr Smallholder Show cwpl o blynyddoedd nôl nawr, y Supreme Championship. A wedyn enillais i 3 gwaith yr handling competition yn y Royal Welsh. Mae'n siŵr o fod yn beth neis i ti, ti'n magu'r moch yma, wedyn yn gwerthu'r cig yn y siop. Oedden ni'n fe neis, ac pryd ti'n serfo yr cwsmeriaid efo'r cig sydd wedi dod o ffarm ti, alla ti dweithio nhw ble mae fe wedi dod o, a mae bach o hanes tu ôl i'r cig. Felly olrhain yr hanes, a sôn wrth y cwsmeriaid bod wedi cael bywyd hapus a braf. Ie, a mae hwnna'n bwysig dydy.